Азаматтарының әрғайсы сайлауға барып, өз таңдауын жасау керек. Зиялығау мүкілдері осылай дейді. Азаматтық саяси ұстанымды білдірудің маңызы жоғары екен айтқан Қажаубай Сартқожаұлы, бұл сайлау осыған дейінгі саяси науқандарға мүлдем ұқсамайды деген пікірде. Жазушы өз дауысын таңғы 8-де берді. Сондай-ақ өзгелерді де маңызды сәтте шет қалмай үн қосуға шақырды. Бұл сайлаудың маңызы ерекше деп ойлаймын мен. Халық бұған өте көп барады деп деген ойдамын. Енді біздің енді ойлағанымызша бұлай енді үмітіміз өте күшті. Келешекте осы негіз заңның бағытымен жүретін болсақ, біздің еліміз үлкен жеңістерге, табыстарға тап болады деп ойлаймын.